Alhamdulillahilladzi yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Wassalatu wassalam ala sayyidil rusul wal anbiya wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqatahum ila yaumil jaza. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma wasi' mashhadana fil yaqin waktubna min hizbikal muflihin wa min ibadikas solihin ya qawi ya matin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, para pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para pencinta aulia wassolihin, wabil khusus yang kita hormati Al-Habib Badrur Rahman Al-Aidarus dan ayahanda Tuan Guru Haji Muhammad Ilmi dan sahibil majlis Tuan Guru Haji Hairani. Mudah-mudahan beliau-beliau ini dipanjangkan usianya, disehatkan badannya, dikabulkan semua hajatnya, dimurahkan rezekinya. Mudah-mudahan majlis beliau selalu mendapat limpahan curahan rahmat Allah Subhanahu wa taala, mendapat pandangan Rasulullah, pandangan aulia wassolihin. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir pada ini malam, semua dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita, semuanya diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dikabulkan semua hajat-hajat kita, diangkat semua penyakit-penyakit kita, terutama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita. Dimurahkan rezeki kita yang halal, yang barakah, ditingkatkan keimanan, ketakwaan, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya aulia wassolihin, dikumpulkannya nantinya kita semua di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama aulia wassolihin, bersama-sama Abah berkumpul tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Kita sebagai umat Islam wajib percaya para rasul mempunyai mukjizat, para aulia wassolihin mempunyai karamat. Mukjizat dan karamat ini menunjukkan bahwa nabi dan wali ini adalah orang benar. Perkataannya, ucapannya kada dusta. Mukjizat dan karamat adalah sebagai tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita tidak percaya dengan mukjizat dan karamat, sama kada percaya dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di daerah kita ini senantiasa mengadakan perayaan Isra Mi'raj, mengadakan perayaan Haul. Ini perbuatan yang baik. Mudah-mudahan nantinya anak cucu kita tetap melaksanakan apa yang kita laksanakan.
Malah-malah kita semangat apabila bahaulan, apabila bami'atan, aku kena siap membantu ayam sidin bos ayam. Jadi kena aku mengasih dagingnya, aku kena mengasih berasnya, rempah-rempahnya. Nani rami umat Islam semangat. Ada juga nang kada misi apa-apa, aku kena aja membantu siap awaknya. Ada lagi nang berucap, aku tukang makan dia apa. Semuanya ini baik. Nabi Muhammad dan wali-wali senang kalau umat Islam bersatu. Kita sadar kita ini hidup di akhir zaman, macam-macam tantangan yang kita hadapi, macam-macam fitnah yang terjadi di akhir zaman. Ada beberapa kelompok yang ingin memecah belahkan umat Islam. Jadi jaga kejayaan Islam, jaga kesatuan Islam dengan berjamaah. Insya Allah Nabi dan wali-wali senang perbuatan berjamaah. Nampak Islam itu kuat, nampak Islam itu jaya dengan bersatu. Kita pun pula kalau di rumah tangga bersatu, mau kolehan anak, lamun bisa, laki di atas ranjang, bini di bawah, kalau mau. Nah, apabila bisa kawin lagi ya kah? Apa hikmahnya Allah menjalankan Nabi, menaikkan Nabi dari masjid ke masjid? Ini kita ambil pelajaran. Rasulullah itu semangat ibadah. Masjid adalah tempat ibadah, tempat menghadap kepada Allah. Ini halnya Nabi, dari satu ibadah kepada ibadah yang lain. Mudah-mudahan kita semangat beribadah. Sebab ibadah ini hakikatnya kita dekat dengan Allah. Kalau kita beribadah harus kita mencontoh Nabi. Karena Nabi ini satu-satunya orang yang sempurna taatnya, tunduknya, pengabdiannya kepada Allah cuma Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad itu dipilih, dijalankan, dinaikkan sampai ke 7 lapis langit. Padahal dalam perjalanan ini macam-macam yang dilihat Nabi, tapi Nabi melihat dengan mata aja, kada sampai ke hati. Karena hati ini spesial memandang Tuhan. Al-qalbu mahallul ma'rifat. Hati itu ya ulama spesial memandang Tuhan. Uja abah guru kumpul, hati itu ya pikir kita, akal dan hati ini berhubungan. Tugasnya mengganang Tuhan. Bila hati mau memandang Tuhan, mengganang Tuhan, insya Allah hati kita kaya. Sebenarnya kaya adalah kaya hati. Tanda kaya hati kada lupa dengan ibadah. Malah setiap ibadah yang dilakukan bagi orang yang kaya hati semangat. Sehingga Nabi sampai ke Sidratil Muntaha, sampai bertemu kepada Allah. Allah kada bertempat, Allah kada ada sesamaannya. Yang bertempat itu cuma Nabi. Allah Ta'ala kada bertempat. Berapa perjalanan Nabi ini? Hanya 3 jam. Padahal jalan jauh, tapi Allah yang berkehendak.
Kita pun kalau Allah Ta'ala berkehendak serba mudah, serba gampang. Yang penting kita sebagai hamba jangan sampai mengatur Tuhan. Namanya hamba menerima apa yang diatur Tuhan. Boleh kita merancang, yakin akan cita-cita kita, rancangan kita belum tentu. Aku jahanak begini 4, saya kungin balung. Kalau bisa bini nang 4-nya nikah, 4-nya bujang malatuk. Sekali kenyataannya kawin lawan ini pelet. Nah, menunjukkan kita kada memberi bekas. Boleh merancang rancangan yang baik. Dalam satu riwayat, perjalanan Nabi ini hanya sangat singkat. Lailan nakir adalah satu waktu yang singkat. Sehingga tempat perambahan Nabi, mulai Nabi tulak sampai bulik masih panas. Nah cepat lagi ya kan. Samba pian duduk lawas lah. Membangun japai jabakas lawas pian duduk tu panas. Kalau pian japai dingin, hendak mati ya kan. Nah. Apabila Allah Ta'ala sifatnya kuasa, apa adabnya si hamba selalu mengharap hendak masuk surga. Harus ada amalnya. Kadada surga itu nang gratis. Harus ada iman, harus ada takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Al-Habib Usman Batawi, iman itu mahal di sini. Iman itu nikmat paling besar. Karena iman ini tiket untuk masuk ke dalam surga. Sama pian masuk ke pesawat tuh ada tiketnya. Lamun kada ada tiketnya, ada kau tulak. Kalau kau masuk, nah jadi penting mana dijaga iman. Iman kepada Allah, iman kepada Nabi, iman apa yang disampaikan oleh Nabi. Dan apabila Allah Ta'ala kuasa, janganlah kita patah hati. Semangat. Umpama kita lah lelaki ini anak babini, abahnya si babini yang nang kita kehendak ini mau ambil kita menantu, mamanya pun bah sepadan bisa menantu kita, tapi kakanakannya kada mau. Indah bahaya palian ulun lelakian nang hendak lawan ulun itu padahal ya abahnya atas janya tuha, bawahnya anum ja, bawahnya mangayu ja. Nah, tapi nang badatang ni orang mengaji tauhid, orang nang duduk di majelis ini, ada apa-apa, belum sampai lagi waktunya. Sabar jaya kah. Jadi gagal dalam sesuatu yang kita inginkan, jangan mundur kita. Semangat. Almarhum guru Sa'rani, guru Bangil, anak ampih mengaji, tapi ingat pesan Datuk Kasful, semangat sini. Abang guru nang dielang ini karena mau melajari silin mau uji. Mbah silin mau sekali membaca kitab lawan silin langsung terbuka segala-galanya. Nah ini yang kita ambil. Apapun keinginan yang belum hasil, yakin akan di dalamnya banyak hikmahnya. Pandanglah sesuatu kejadian dengan pandangan iman. Ini kejadian siapa yang maulah? Ini kejadian siapa yang menggerakkan sesuatu ini kejadian? Orang yang mengaji tauhid la ilaha illallah. Tidak ada yang menggerakkan sesuatu kejadian kecuali Dia Allah. Yang dapat di dalam kegagalan itu satu hikmah atau beberapa hikmah.
Siapa bisa memandang gagal sesuatu itu ada hikmahnya? Orang hatinya dingin, utaknya dingin. Kayak apa mendinginakan utak? Buat CS kah? Ada. Banyak yang membaca salawat. Wajah abah gue masuk kumpul, namun ingin dapat kasih sayang Tuhan banyak yang membaca salawat, termasuk membaca maulid. Amalan abah gue masuk kumpul memperbanyak salawat. Ini jalan sidin. Mudahan kita bisa mengikuti jalan beliau. Salawat dibaca sambil kita ikuti akhlak Nabi. Salawat dibaca, maulid dibaca sambil sunnah-sunnah Nabi dihidupkan. Di antara sunnah Nabi membersihi hati daripada sifat-sifat yang tercela. Dan kalau kita yakin Allah Ta'ala Maha Kuasa, jaga hati jangan sombong. Di antara penyebab sombong adalah pangkat bisa ya kah? Padahal pangkat nang dikasih ini hanya titipan. Jadi pembakal adalah jadi pembakal itu nang sampai 10 tahun. Lamun dalam tahun-tahun ini pembakal ini banyak khianat, duit banyak dikurangin nol-nolnya. Nah, datang kapak kena. Habis turun daripada jabatannya. Jangan sombong. Kekayaan bisa maulah sombong. Padahal kekayaan yang ada di kaya kita hanya titipan. Kita kaya, ada lagi yang lebih kaya. Dan apalagi yang maulah sama sombong bisa ilmu. Tapi ilmu zahir nang bisa maulah sombong. Tapi lamun ilmu batin menambah tawadu. Apalagi yang maulah sombong adalah bungas langkangnya kah? Sampai babilian coba ucap satu-satunya bunga desa adalah saya ya kah? Karena babilian ini menganggap menjadi satu-satunya bunga desa. Ganal buah dada bisa. Atau behenol padahal isinya tahe ya. Bisa. Jangan sombong pandang-pandang bungas. Kalau bila didatangkan Tuhan penyakit, kita makan kangkung banyak, beheraan pada mencalung ya kah? Ingatakan di semunyaan ampun Tuhan. Sembunyian adalah titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pejabat berusuk kumpul, biasakan kita tuh melihat kebaikan orang lain. Biasakanlah kita tuh melihat kehinaan kita. Boleh kita menghina, cukup hinalah diri kita. Apa diri kita ini ketujuh mengaku-ngaku. Pindahnya aja di kampung ini nang wali kutub aku. Nah, ayo arti wali itu apa? Apakah hanya keganjilan? Allah Ta'ala menjelaskan in awliya'uhu illal muttaqun. Wali itu takwanya kuat, takutnya kepada Allah, melaksanakan perintah Allah, itu namanya wali. Di zaman Nabi mengatakan ada wali. Punya sahabat apa tanda wali? Idza ru'u dzukirallah. Apabila wali itu kita lihat, maulah hati kita kada gelisah lagi. Berkumpul lawan sidin, maulah tenang jiwa kita. Itu wali. Seakan kita wali itu kopiah kuning, baju kuning, tapi kuning, gigi kuning. Nah lain. Janganlah kita mengaku, cukup kita mengaku hamba. Mudahan betul-betul menjadi hamba Allah. Jangan hamba wang, hambuku, hamba dak. Cukup menjadi hamba Allah. Turutilah Nabi, satu-satunya hamba yang betul
ketaatannya, pengabdiannya cuma Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini pahamannya Allah Ta'ala kuasa. Jangan putus asa kita, jangan kita sombong. Termasuk sombong itu meninggalkan kewajiban. Sembahyang kada, bazakat kada, bisi anak bini kada tanggung jawab, mendidik kada, mengatakan kada, menasihati, mendoakan kada. Bahtu laki itu namanya sombong. Hanya kebiasaan laki ini kabija. Apa kepanjangan kabi? Kajung buat. Ya kan? Nah ini namanya sombong namanya. Kada memakai hukum Tuhan, kada mau tunduk lawan Tuhan, kada melaksanakan kewajiban lawan Tuhan. Selama ada kesombongan, kada kawa kita hendak berqobah lawan Tuhan, kada kawa hendak musyahadah. Ya sesaman la tuhsalul musyahadah illa bil mujahadah. Hendak mencapai kedudukan ingat lawan Tuhan senantiasa harus lewat latihan. Pian lamun patuh lawan Muhammad Ali nang ahli tinju tu takuni ja telepon jasiden tuhuk balatih sampai juara ya kah nang ahli sepak bola pasti lewat latihan. Orang wali pun sampai ke makom ini lewat latihan daripada bimbingan daripada gurunya ya kah. Sehingga Nabi Muhammad di malam itu dilihat akan keajaiban ulahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nang dilihat Nabi jadi ilmu, apa nang dipandang Nabi menambah yakin lawan Tuhan. Sebab Nabi Muhammad sebelum berjalan, sebelum dijalankan dinaikkan dada Nabi ini dibedah. Ya abah gue masuk kumpul waktu dada Nabi itu dibedah, Nabi berdiam dia sendiri. Kadada sedikit pun kumandang. Karena nang membelah dada Nabi ini malaikat utusan Allah. Yakinnya Nabi ini jadi kebaikan lawan aku. Sama pian bola dinaiki laki adalah indah. Padahal laki ini lamak. Nah ya kan. Bini kita halus. Nah malah bini siap ditembak laki nang gandal. Nah harus kita taslim wal qabul. Apa nang datang ini ingatkan datang dari Tuhan. La tukasir hamak ma kudir yakun. Janganlah ikam memprotes Tuhan. Gawian Tuhan kada kosong daripada hikmah. Sehingga hati Nabi itu diisi dengan ilmu, diisi dengan iman, diisilah dengan hikmah. Sehingga melihat apa aja ingat lawan Tuhan. Sehingga Nabi di malam itu melihat lawan neraka, melihat lawan surga. Neraka dan surga ini sudah ada. An-nar wal jannah haqqun. Wajib kita percaya neraka itu sudah diulah Tuhan. Surga itu pun sudah diciptakan Tuhan. Lalu dilihat Nabi dalam neraka itu banyak sekali penghuninya babinian. Mudahan bini kita selamat. Anak cucu kita babinian mudahan selamat. Kenapa sih jadi babinian, jadi banyak penghuni neraka? Akibat ini ketujuh bab perhiasan. Apabila bisa emas sekali pakai emas ni sebelah tangan sekilo. Telunjuk ni ke 10-nya ba emas. Sabuding telunjuk tu 5 tantang, kadang-kadang 3. Kayak pebudun ini ya kan. Bisa kada kasab banyak. Dalam kitab fikih kalau kita bertayamum cincin ini wajib dipacul ya kan. Supaya
sampai debut tayamum. Nah cucuk acil nih apabila di pengajian besingsing pagalangan nah lihat ya amasku di sini. Nah kasihan bebinian nang lakinya pendokan sakit hati. Nah ya kan bebinian kita pulang wah ini apabila keundangan aksi tahan jabalah di hadapan Cakamin itu sejam make up baperkum cis ya kan. Lalu keundangan imam masjid melihat bini siapa jadi imam nenek pungasnya ya kan jadi bini aku nih hapok ya kan. Kasihan imam hilang hafalan sidin ya kan. Kaum pulang melihat mencium bau harum salah menyatok dauh sidin. Dalam kitab fitnah babinian ni fitnah paling besarnya kah tatawanya aja kita kepingin apalaginya ayang-ayang takami kita wajah abahulun ya kah bina nyawa malik babinian ingatakan di sini asal kejadiannya ikam dari tanah binian pun dari tanah juga kamu kau memandang tuh kada bapak tapi kita kan kau memandang tanah mainnya tanah kenjut ya kah. Lalu timbul nafsu. Lalu babinian mbah bakumpul lawan laki asal aja. Laki hendak memagut kada jadi magut mau masam ya kan. Anak mencium wahin. Nah, ini paling dunia terbalik. Bolehnya mulah bahias baagak tapi gasan laki. Laki asalnya kada hantak jadi hantak. Baharum ya kah segala-galanya pakaiannya manawan tuh bagus lawan-lawan laki lamun kemana-mana jangan maulah lalakian tuh karena fitnah. Mudahan anak bini kita selamat ya kah. Dan pulang babinian nih kebanyakannya lah tapi ada jonong bagus penjawaban bisa ya kah bamamai nah ya kah sakala napaka salah pak mamai jadi palah lamun bini pian pak mamayan nyamaja melawani bau berjelanjang nah ya insyaallah bini pian hinip aja lah kasih jebuat buat ya bisa atau bini bin mamai berdiam ja jabah gerung kumpul mengalah tuh hakikatnya menang habis akan bini bamambai hanya pian sambung adakah lagi mamanya nang disampaikan ada kimek nah banding gawin ngalih juga mengalah nih ya kan. Dan Nabi Muhammad melihat di neraka itu banyak orang nang fakir daripada ilmu. Ini menurut riwayat Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Takajud malaikat iyalah Nabi orang nang susah masuk neraka ini bukan susah harta bukan susah pangkat tetapi namanya susah di sini jahil daripada ilmu rukun kada tahu rukun mandi kada tahu maka bisa kawin sekali kawin 4 ikung. Ada juga kayak tahu rokon mandi 2 aja ya kah, 8 2 tuh sabun lawan gayung. Nah, ada juga nang niatnya salah, nawa itu sa'adah ila aminah. Ya kah, Aisyah lillahi ta'ala. Nah, niatnya kita buat segala min Tuhan minantu. Ada juga nang mandi wajib nih membawa perkebunan, perkebunannya dirandamnya. Nah, wongol John ini ya kah. Ada juga pemilihan batuntong melahirkan tuh kalau bisa mandi mengiau bidan nang maniatakan sama bener bungul juga. Nah ini akibat bungul jahil masalah agama berjualan kada tahu dihukum makan asal makan ja kada tahu nang halal kada halalnya kada berpilih. Nah jadilah kita hendak selamat mengaji. Tambulu kita buka majelis
SPP kada, tinggal duduknya, kadang-kadang bermakanan, kadang-kadang berbagi amplop, nah nyamannya. Nah jadi akhir nyaman ini lamun nak salamat, kumpulilah ulama, amalkanlah ilmu nang ditinggali oleh Rasulullah. Uja abah Rasul kumpul majelis ilmu, yakin akan majelisnya Rasulullah. Majelis ilmu adalah majelisnya wali-wali. Kita yakin setiap majelis ilmu ada rohnya Rasulullah, ada rohnya Datuk Kalampayan, Datuk Kasful, ada rohnya Abah Rasul kumpul. Dan ada surga. Apa itu surga? Mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basarnya. Surga itu sesuatu yang kada pernah telinga kita mendengar didengarkan. Namanya suara di dalam surga itu. Sesuatu yang kada pernah mata kita melihat dilihatkan, dicampaikan. Kada pernah terlintas di hati, terlintas di hati kita. Kada kisah surga itu. Dalam riwayat kalau bidadari itu baludah di dunia ini ampih bomasam. Karena ludahnya aja sangat harum, apalagi apamnya yang nah. Hingga di malam itu semacamnya. Ada nang rokok, ada nang berdiri ya malaikat. Lalu Nabi Muhammad timbul di hati si mudahan aku dikasih Tuhan ibadat yang mengumpul ibadah-ibadah semua malaikat. Lalu Nabi dapat oleh-oleh adalah sembahyang. Nah sembahyang ini hukumnya wajib. Kayak apapun kita sibuknya, selama akal kita sehat wajib sembahyang. Kayak apapun kita sakitnya, selama akal kita sehat tetap wajib sembahyang. Wajah ulama kalau sudah adzan dikumandangkan di masjid, di musholla, kita seharusnya ba'azam, ya Allah ulun sembahyang dalam waktu dua. Ada azam cita-cita, pas biar mati biar itu kada termasuk melalaikan sembahyang. Tapi kita ini kebanyakannya apabila azan dikumandangkan sudah kena aja sembahyang. Ada mengenakan. Aku sembahyangnya menghabiskan film dunia terbalik. Ini sembahyang. Lu meentengakan. Pas kita meentengakan sembahyang, kada sembahyang kita kada siksa. Sebab mahawaikan lawan sembahyang. Banyak wahili kajian-kajian yang melemahkan lawan syariat. Sampai pulang dianggapnya sembahyang kada wajib. Pada sudah ittifaq ulama, semua mazhab sembahyang itu wajib. Dibanakannya kada wajib, itu menjadi murtad. Wajibnya kena taubat bersahadat pulang. Apabila murtad, nah kalau dikumpulkan di umat Islam, lamunnya mati jangan disembahyangkan keluar agama. Apa keluar agamanya meentengakan lawan syariat lu, Tuhan yang sudah ittifaq ulama menyatakan wajibnya. Lalu sembahyang ini pula ibadat. Namanya ibadat itu ada rukunnya, ada syaratnya. Ujar Nabi sallu kama ra'aitumuni usolli. Hai semua umatku, ikam wajib sembahyang sebagaimana kamu melihat aku dalam keadaan sembahyang. Habib Abdullah Al-Haddad sidin memberi komentar ini hadis, menunjukkan sembahyang itu harus belajarnya. Ada ilmunya, ada gurunya. Kada penting ibadah banyak, yang penting ibadahnya baik. Kayak apa mencapai ibadah yang baik? Harus lewat ilmu, harus lewat bimbingan. Lalu di zaman kita ini pada-padanya kita ini pengolek beramal. Nah jadi harus kita wujudkan
saling tolong menolong. Kalau bini kita palah kada mau sembahyang, ayo bikin semangat. Oh umpamanya saya sembahyang ini tugas kita lawan Tuhan. Kamu umpamanya lah lamun mau sembahyang, abah upah nah. Sambil lah mau bini nang pina papaluhan tu kipasi lawan duit nang habang itu nah. 10 lambangnya apa? 10 sejuta. Insyaallah bini pian semangat sembahyang, melihat pahala bebuku. Kayak itu juga mulang bolah lamun laki pian karena mau sembahyang, ayo bek semangat. Oh abahnya sayang sembahyang. Apabila ikam sembahyang abahnya mama upah lah. Aja laki apa umahnya upahannya sampai akan susu. Susu bagandung. Insyaallah laki semangat bagagah dicapi. Jadi kita ni kata-kata lemah iman, kata-kata kita ni pengolek. Oleh sebab itu Nabi bila menyampaikan hadis ibadahkan Nabi fadilatnya ini. Ulama menyampaikan ibadah ini fadilatnya. Fadilat itu ingin tahu jadi kita tetap niat kita menjadi ingin Allah Taala. Kenapa Nabi menguya ibadah itu ada kelebihannya supaya kita semangat. Namun dah kita cangkal beramal beribadat, lamun sudah mati kada kawa lagi ya. Sehingga Allah Taala menguya masalah sembahyang ini kalimatnya aqimus shalah tuqimus shalah. Gawilah sembahyang itu dengan sebaik-baiknya. Kayak apa supaya sembahyang ini kita gawi dengan baik? Ingat akan sembahyang ini adalah sangguan kita menghadap lawan Tuhan. Sama pian hendak bahaji, biasanya kita bersanggup baras supaya nyaman jam makannya. Nah barasnya baik, iwaknya nang baik, kasan sangguan. Kayak itu juga kita menghadap Tuhan masih bersanggup ibadat itu perlu kita baiki. Lalu di akhir zaman ini banyak manusia lupa lawan sembahyang karena kesesibukan. Padahal sembahyang ini macam-macam bacaannya, beda-beda gawiannya. Di dalam sembahyang ini ada ibadah batin yang namanya rukun kolbi, ya niat. Dalam sembahyang itu ada rukun fi'li, ada lagi rukun qauli, bacaannya lain-lain. Kenapa bacaannya jadi lain-lain? Supaya kita jangan bosan. Ada Fatihah, ada ayat, ada tasbih, ada salawat, supaya kita merasa lezat, supaya jangan bosan. Sama kita makan juga, Allah Ta'ala mengolahkan makanan itu beda-beda. Ayam ada daging, ada intalo, ada iwak. Nah supaya kita jangan bosan. Bayangkan pula ya kan Tuhan maulah makanan hanya intalo aja. Kada ada daging, kada ada ayam, makan intalo saminggu aja sangau. Laki pian kada paham nang pian sambat tak idong ucapan. Kebanyakan makan intalo angsa kan dimakan misalnya. Nah ini kasih sayangnya Allah. Sembahyang ibadat yang mengumpul di dalamnya berbagai ibadah. Dalam sembahyang ada ibadah puasa, dalam sembahyang ada ibadah zakat. Mudahan ahli rumah tangga kita menjaga lawan sembahyang, memperbaiki lawan sembahyang. Dan kita alhamdulillah mahauli abah berkumpul. Alhamdulillah sasar setahun jamaah orang nang datang ke sekumpul banyak. Tahun ini ya Pak, kurang lebih 4 jutaan. Apa resepnya? Mudah orang datang ke sana, sampai membuat makan gratis, minum gratis, apa pulang mandi gratis, penginapan gratis. Mudah-mudahan karena alhamdulillah ada gratis kawin pulang. Nah,
Insyaallah kai gin hendak kawin juga. Tahanlah kai ben kawin, tahan ya kai 2 jam disini. Soalnya 2 jam menghidupi. Ya. Apa resepnya beliau jadi hebat? Karena beliau itu berilmu. Ilmu nang isinya mengenal Tuhan, ilmu nang mengenal Rasulullah, ilmu nang mengenal hukum-hukum Tuhan. Allah mengatakan, Nabi mengatakan kalimat ilmu, ain lam mim. Apa makna ain? Inayatullah, pertolongan Allah. Lamun kita duduk di majelis niat mencari ilmu, kita dapat tulungan Tuhan. Adapun lam, lutfullah, kasih sayangnya Tuhan, perhatiannya Tuhan. Adapun mim, mahabbatullah, Allah cinta lawan kita. Jadi bahasa kitanya bolah lamun dapat tulungan Tuhan sehingga kita mudah ingin diperhatikan Tuhan, ingin dicintai Tuhan. Apa modalnya? Berilmu. Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan dalam qasidahnya, darasul ilma hatta sirtu qutban. Aku tuh mengaji di sini sehingga aku dipilih Allah Ta'ala jadi wali kutub. Wali kutub itu di bawah qadamnya Nabi. Adapun wali-wali di bawah qadamnya wali-wali kutub. Di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani ada wali nang kada tunduk lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, pangkatnya dicabut Tuhan. Anda di sini salamul ahwal. Aku ni wali nang kau mencabut halnya wali, makomnya wali. Nah kita alhamdulillah bisi abah gurung kumpul. Ini sebuah nikmat. Sejaman pulang lawan sidin, pernah duduk di majelis sidin, ini sebuah nikmat. Yakin sidin itu hanya berpindah alam ya. Sudah 20 tahun masih untuk kegandangan dengan kebaikan sidin. Apabila sidin membaca maulid, lagu sidin kayak ini semuanya mengikuti lagu sidin. Maulid nang dibaca sidin ada rekamannya, berulang-ulang kali kita setel, kada bosan, rami ya kah? Ceramah sidin, nasihat sidin kita setel rekamannya, kada bosan. Tapi lamun tak ada kita ada rekaman maulid, ya kawal kajahija kada nyaman suaranya kayak kambing kehujanan. Karena nyaman bacaan sidin, bacaannya pasti belajarnya kah? Dan sidin membacanya bersih, ikhlas, kada ada mau unting nang lain, mau unting ridhonya Allah. Lalu nyaman. Nasihat sidin menyentuh di hati kita. Ulun memperhatikan lamun di rumah kada nyaman, bawa kasa kumpul. Alhamdulillah nyaman. Nani wali Allah Ta'ala rahmatan lil alamin. Mudahan kita bisa mengikuti sidin menuntut ilmu, sibuk menuntut ilmu, sibuk mengamalkan ilmu, dan sibuk lagi membagi-bagi ilmu, dan sidin ikhlas. Tentu ikhlasnya adab. Adab itu bisa didapat dengan ilmu. Ilmu menghajatkan kepada adab, adab menghajatkan kepada ilmu. Orang ini banyak nombor ucap bah adab punya tinggi pada ilmu. Ada mengaji ya? Kaulah ikhlas. Ikhlas itu adab melewati ilmu dulu. Namanya ikhlas itu bersih. Kayak ini nah banyu ini bersih. Apabila banyu ini bersih siapa nang akan tujuh. Apalagi kita haus ke tujuh. Tapi lamun banyu ini kuning, nah ada wanita aku minum busia banyu tahe. Ya. Sama aja kita beramal tujuan macam-macam. Kadang nangkat tujuhnya. Apalagi pulang menggawil ini mau unting manusia. Bah manusia
sasang bajauh pada kita. Ujar Imam Abdul Hasan Sadzili, kalau ikam jadi ulama tugas menyampaikan ilmu, ingin dibenderakan Tuhan. Wansur ilmaka liyusaddiqakallah wala tansur ilmaka liyusaddiqakan nas. Hai ulama-ulama yang menyampaikan ilmu, ikam menyampaikan ilmu itu bersih-bersih supaya Allah nang membandarakan ikam, supaya ilmu nang disampaikan ini kita minta nilai lawan Tuhan. Kalau kita minta nilai lawan Tuhan, bujuk-bujuknya lah. Jangan sampai kita membagi-bagi ilmu itu supaya dipuji manusia, supaya dinilai manusia. Nah, jangan Sidin. Nah, jadi Sidin ini ikhlasnya luar biasa, mengajinya luar biasa, semangatnya menuntut ilmu luar biasa. Semangat kita mahauli Sidin, lebih penting lagi kita semangat mengikuti akhlak Sidin. Dan Sidin makan berhati-hati yang betul-betul halal. Sebab makanan ini bulah mempengaruhi. Apabila makanannya halal mudah kita beramal beribadat. Tapi lamun makanannya asal-asalnya ngalih beramal beribadat. Dan jabah gerso kumpul, lamun hendak hati lapang, jangan sedih apa amalannya. Nah, ingatakan di sini beberapa macam ini nah. Apa nang diingatakan? Ingatakan kita ini keuntungan jadi hamba Allah, jadi pegawai Tuhan. Apabila jadi hamba Allah, jadi pegawai Allah, segala-galanya Allah jamin. Nah ya kan, nanti supaya jangan sakit hati. Aku ini makhluk, siapa nama Allah. Aku ini hamba siapa hamba Allah. Jangan kita memikirkan yang sudah dijamin Allah Ta'ala, jadi pegawai segala-galanya dijamin. Apalagi jadi pegawai Tuhan, segala-galanya Allah jamin. Yang kedua Sidin ingatakan, roh kita ada sumbernya. Sumbernya roh kita adalah Rasulullah. Rasulullah itu abah rohani kita. Kalau Nabi itu abah rohani kita, jangan sampai kita menyedihkan hati orang lain. Apabila kita menyedihkan hati orang lain, sama kita tuh menyakitkan hati Nabi. Dan kita bisa abah badan, yaitu Nabi Adam. Nah, ini dibayangkan abah rohani kita Rasulullah, abah jasad kita Datu Adam. Ya kawal bagaya, ikam turunan siapa? Turunan Nabi aja ya kah? Soalnya Nabi Adam. Takajur kawal seakan Habib ya kah? Soalnya Nabi Adam. Yang ketiga kita bisa abah lagi, abah agama. Siapa dikehendaki abah agama kita ini? Nabi Allah Ibrahim. Syariat kita banyak memakai syariat Nabi Ibrahim. Apa di antara syariat Nabi Ibrahim? Basunat. Dalam kitab fikih, basunat itu wajib. Kalau lelakian sudah balik, babina sudah balik, basunat itu hukumnya wajib. Apa hikmahnya jadi lelakian basunat? Supaya bini pian merasa nyaman. Nah, kayak pian makan pisang, lawan kulit-kulitnya karena nyaman lo, tapi lamun dikuyak nah sedap nyaman. Sekali andak aja merenjot bini. Lagi kepalanya pindah bebelah kayak apakah pindah begeteng apa lain lagi. Nah hikmahnya. Dan apa bebinian pulang wajib basunat. Apabila sudah wajib balik wajib basunat supaya bebinian ini jangan terlalu lanjut. Nah itu hikmahnya. Jadi lamun ada kakawal pian beginian lah pina lanjut ini barangkali lagi harus kalau bersunat. Panyambaran ya kah? Apabila lanjut itu ya nang berjual apam kena tak.
Nah, pondokan lah di kawakinya ya kah. Nah ini bagusnya syariat nang disampaikan oleh Nabi, syariat Nabi Allah Ibrahim. Dan kita di sini bisidang sana banyak wali-wali Allah Ta'ala. Nah ini jadi bagus amalan tu bertafakur sambil mandam, sambil mengingatkan nikmat Tuhan. Aku jadi hamba Allah, aku bisi roh berhubungan dengan roh Nabi, jasadku mengandung jasad Nabi Adam. Kita memakai agama yang dipakai oleh Nabi Ibrahim. Mudahan kita bisa kayak itu nah. Tapi kita ni kebanyakannya bila mandam, apabila aku je sugih, bija bayangannya nang lain-lain. Padahal penting kita tu membayangkan kebaikan Tuhan, menghitung-hitung nikmat Tuhan supaya hati kita bertambah lapang ya kah. Dan jabah guru kumpul nasihat silin, janganlah kita tu wani menggawi sesuatu lamun kita tu kadada ilmunya. Babilian memasak lamun kadada ilmunya jangan wani, bisa mantah nasinya, bisa lambik jadi mumbur. Atau babilian jangan jumaulah banyu kopi lamun kada bisa. Sekali mulakan banyu kopi gasan laki, kopinya 5 sendok, gulanya 1 sendok, ditambah pulang banyunya banyu dingin, banyu long kalaki, ya laki napa nih kopi kah kada kah? Dibadakan kopi, kada rasa kopi, dibadakan kopi, dia kada ada rasa kopi ya kah? Dibadakan kada ada kopinya. Oh ya laki rasaku membanyai nyaman kopi nang ditapih ikam. Nah, kenapa ada nyaman nang mulah mungul. Nah, jadi kita jangan wani-wani menggawi lamun kada ada pengalaman. Nya ada lo manusia ni nang pamauan ikam bijak anu diolah jadi kepala tahlil. Siap ya kah? Sekali bertahlil, ayo kita bertahlil ya kah? Kamu biasa bertahlil itu baca qul huwallahnya ada. Ayo kita bertahlil, bertahlil Anak maampih bangun, ampihan bertahlil aja ya kan. Napa? Kada ada ilmu. Nah ya. Disuruh pulang jadi imam. Bayang subuh kah, sembahyang napakah? Sekalinya ayatnya qul a'udzu birabbin nas. Lalu nang kedua bingung baca pun ke belakang apa aja sambungannya. Napa no? Jadi imam ni bungul hayang wani-wani ya kah. Wah ini kita lihat pemimpin-pemimpin kita ni hanya modal duit ya, sugih ya, tapi bungul. Nah ujian Nabi idza wusidal amru ila wa'i ahli pantajih sa'ah. Apabila suatu pekerjaan dipegang nang bukan ahlinya, tunggu kiamat ya Nabi. Akan hancur kadada mendatangkan kebaikan. Nah jadi kita kada wani menggawi lamun kadada ilmunya. Kecuali ada ilmunya aja kita gawi. Lamun kadada ilmunya jangan wani menggawi. Itu maulah rugi daripada beruntung. Dan kita yakin wali-wali Allah Ta'ala itu mempunyai sir, mempunyai rahasia. Kebanyakan wali-wali itu menyimpan rahasianya itu di dalam wiridnya. Alhamdulillah kita di sini di mana-mana mengamalkan wiridan Abah Guru Kumpul. Insya Allah kita dapat rahasia sidin. Amalan sidin kita baca dapat kena rahasia sidin. Apa itu rahasia? Apa yang Allah kasihkan di dalam diri sidin kita dapat juga. Ulun ni alhamdulillah babila bulan nangka ini kemana-mana undangan ulun lihat kampung ini mengamalkan amalan sidin. Ini menunjukkan hebatnya sidin. Amalan sidin orang pada-padanya ketujuh mengamalkan. Tentu orang ketujuh mengamalkan ini merasa berkahnya. Apa amalan sidin? Nang kada tinggal di abaca sidin kita menyaksikan ya kah? Nama baca istighfar sidin.
astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Nah di sini melajari kita apa maknanya, ya Allah ampunilah ulun, ampunilah semua dosa-dosa umat Islam yang lakian dan binian. Nanti hebatnya orang wali merasa salah. Nabi Muhammad pun apabila berdoa kada lepas minta ampun sidin. Kenapa jadi Nabi Muhammad minta ampun padahal sin kada ada salah, kada ada dosa? Itu ya ulama izharun li ubudiyati. Nabi itu menampakkan aku ni ya Nabi bukan Tuhan, hamba. Namanya hamba itu ada salah ya kan. Wa tasri'an li ummati. Nabi itu membaca istighfar, Nabi itu adalah melajari umatnya. Aku nang kada bisi salahnya minta ampun, ikam nang hibak dosa mestinya banyak-banyak minta ampun. Nah dalam kesempatan ini ulun ingin mengijazahkan beberapa kitab ini tentang kisah Isra Mi'raj Nabi. Alhamdulillah kitabnya ini bahasa kita. Kada bahasa Inggris, kada bahasa Jepang, kada bahasa semut, kada bahasa kita. Ada situ manakib Imam Syafi'i, manakib Ja'far As-Shadiq, manakib Abah Guru Sukumpul. Di situ ada nasihat-nasihat sidin, papadah sidin, dan di situ ada ijazah musalsal, bacaan-bacaan nang dalam sembahyang. Fatihah, salawat itu ada sanadnya sampai ke Rasulullah. Dan masuk di situ ijazah memandang orang solih. Nah, biar memandang ulun atau kita memandang abah guru Sukumpul, sin memandang guru silin sampai ke Rasulullah. Wajah Nabi tuba liman ra'ani wa amanabi. Beruntunglah orang yang beriman dan melihat aku. Wa tuba liman lam yarani wa amanabi. Beruntunglah umat nang kada sampat melihat aku, tapi nya melihat ulama-ulama pewarisku ya Nabi dan beriman, inya beruntung. Adi beruntung insyaallah kita akan husnul khatimah. Nah kepada semua ini jamaah 3 macam kitab, kepada semua ini jamaah ulun ijazahkan. Nah mudahan kita semua mendapat barokahnya, mudah-mudahan kita mendapat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala min dzikrillah tatma'innul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah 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 Allah
إلا الله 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 بالله فهو الموت المنيع يا قلبي فذهب بالله فهو الموت المنيع وارضى بقضاء الله وارضى بقضاء الله إنك له راجع وارضى بقضاء الله له راجع عبيد الله الأرحام صواني بالنطفة في ظلمات الأرحام صواني بالنطفة وبدل بالإنعام وبدل بالإنعام نعمة بكل صفات نعمة بكل صفات مجد الله عريان مجد الله عريان مجد الله عريان مجد الله عريان لا أعرفنا منها لا أعرفنا منها ستر الله المنان ستر الله المنان وجعل له حبيبا وجعل له حبيبا وجعل له حبيبا وجعل له حبيبا وبسط الأرض فراش وبسط الأرض فراش والسلسل النبلي حديثي وشولي يا ولدي في صلتي أين وقعت أصلي يا الله به الرب آلي بعجل بالنصر وبالفرج يا الله ربي